Gamlaite in khui khat nei kai ve ua. A mai nelnek kei lo na kei hi. Tua khui pen zi lel khui, zi silah khui. Tua pen hong pianna tawm khat gen leng. Gamlaite kong a kimaingat nih. A zite uh amau sang uzaw, zong pilzaw, lel ngiat. Lo lel a lel. Tua leh ko gamlaite na gun lama vasa pokhop, pokhop, pokhop tek cih khat ganhing nei kai ve ua. Tua pokhop, pokhop, pokhop tek a cih leh hoih lo hi ka ci uh. Sasia ka tuatua hi ve. Tua leh a kongpa dingin ah zingsang tho. Bangci kongpa, na lemlem uh hia no nupa? Tua leh a kongpa na, thei kha ngei. Pokhop, vasa pokhop bang hi leng, pokhop, pokhop cia lenlen ding hi mai ei. Pokhop lua maw. Tua leh tua kongpa Aizawl lamah va pai. A tun cianga tua i lep late, a pau late pawl, tuate pawl cingmah zang ngei lo zai cianga, a tun cianga kongpang pai diau, thu hoih mahmah khat hong puak i ngei. Sere. Bang ahi a, i maw. Nidanga la a kisak teh, la a kikhum teh, aw hoihte bekin khum ci leng maw. Tun aw hoih kul lo. A music inah pan dingin tua pana en i deih teng ci suk ziauziau ding. Tua hileh tun ei zong i lawm i kongta a, i zite lelhna thu i ut teng gen suk zeuhzeuh leng. Hi mai, hi mai. Ei bangbang hun khat na na om dinga, gospel pah pai mah bang ding hi hang. Kaptel khong phaiza khong a zong kideih kha ding hi. Tua hileh a khui thulu pen bang ci dih a lawm ci. A kual kiukeu a at dingin ah, numeite pasal thu mang zaw ding maw ci dingin a nuai-ah ciah zaw ding. Hi zia lai a. A music in ah hong pan lian dingin ah a dalam in pan ding ci. Pung dukduk, pung dukduk, chel a cih lian ciangin a music teng a bass teng in hong pan dingin numeite, numeite aw, na pasal thu na mang ding uh hiam? Ngaihsun un, ngaihsun un, pasal thu na man nop kei ciah in, ciah pak in. Leitungah pasal sangin numei tamzaw om ci hi. Tan 10 hong om hi, kawl ei hong om hi. Teel in, teel in, na khantawna ding teel in. Tiu, tiu, tiu. Tiu, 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 tiu. Tiu, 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 tiu. Tua leh, tua a khui, tho khin leng tua khui pen kuate pia dih a le, kua kua leisak dih a le. A gen lo hanga zilel pian teng a piak sawm uh ei ve. Tua leh a masa in ah tua khui pen i siapa Sia Khen Mang khui khat. Tha lah sa vei cia vei. Kawl lam panin ah i sia Lui Sia Tuan Suan Dal khui khat. Khualpi siapa Sia Thang No khui nih. Sia Suan Tawng e. Sia Suan Tawng om nai lo. Tua ciangin tua khui pen zingkhawng ciangin a kizuak ding gamlaite khum sawm hi na. Tun zong hiah kong et ciang ua a ngah ding pawlkhat om bia lai ve. Dokthate bang zong ngah thei mai maw? Ina tua pen Zangkong a ka gen uh leh a Zangkongte thukim lua e. Thukim lua ina tua leh Sianu Niang ina Sia Sum a gei a ong. U Sum, en i ngah nam? Sia Sum a pa ba. Ken bang ka thei de, nang na thei zaw kei ding maw? Ei, tua khui pen a sawt lo in ah hong suak ding manin a khua tek panin a ngah ding sazia nong la un. Mai kum Keizang ah kizuak ding hi. Deih le deih lo tawh kisai lo tua pen. A ngah ding am ngiat. Hauh man hi lo, zawn man zong hi lo. A ngah ding a tang om ngiat. Leipian ma pek a kigelsa. Tua ahih manin tua khui hiah ka lawmteng bang zong a ngah ding uh hi. Lungdam ei. Ngabeng khui hi lo maw? Zi sila khui. A thu hoih in gen ni ci leh zi it khui. Zi le.